Хаумағыз ермін үйсе достарыбыз. Ишімбай телевиденияның сәлем каналы тұлқындарында ерлі бүлек тапшыруы. Хедің менен Хәне Мақсутова. Құтладар программаға әр аданың шәмбі күнінде 20 сағат 30 минутта һәм як шәмбі күнді ертеңгі сағат 9-да эфирға сыға. Туған күндер елді қабатлана. Ләкин қабатланмай өткені. Бәхет шатлық һәм тазалық менен кейіліп тұрғын алда күткені. Ышы күндерді өдерінен матур ғұмыр бәйрамдарын білділеусі телевизор қарасы достарыбызды иттәліклі вақиғалары менен асын күңілден қайнар қытлайбыз. Ерлі бүләгібіз хәзің үшін. Мәхәббәтнең алтын туйы улар кулда, күзләр күздә, кирәк түгел артык сүздә. И Ходаем, теләгем бер, барлыгым Әхәдер, Құтладар редакцияһына килгән хат юлдарына күсәбез. Ишембай районы Канакай авылында туып үтеп, Ишембай қалаһында яшәүсе кустыбыз, агайыбыз, бабайыбыз Шәйхмәтов Әмир Әнүр улын матур ғүмер байрамы 55 яшьлек күркәм юбилей менән кайнар кытлайбыз. Уға тик изге теләкләребезне генә әйткерәбез. Ди башлана был хат юлдары.
Кадерлебез, güzel kilinibez, yengemiz менән 2 бала үстерәләр. Айдар менән Азалияны укытып, тормыш юлына аякка батырдылар. Ул Себер тарафтарында озак еллар эшләп, хаклы ялга сыкты. Өлгілі атай, ярдамсыл, туғандарына ныклы таяныз, терәк ул. Һине ихлас күңелдән, матур юбилең менән котлайбыз. Һиңа аял күк иде, корыстай ныклы сәламәтлек, кояштай озын гомер, сикһез шатлыклар гына теләйбез. Сабыр холыклы, мәрхәмәтле, ярдамсыл, кадерлеләрдән кадерле һин. Киләсәктә киң күңелле, асык йөзле булып кал. Һин яныбызда булганда без бик бәхетле. Һин әле яшәң, дәрт дарманың көсең ташып тора. Әмма шул вакытта елкәңдә олы тәҗрибә ята. Шуңа күрә әйдә, артабанғы елдарыңда шатлык куаныштар, сагы хисләр, күркәм байрамдар һәм иргәңдә якындарың булһын. Һиңә көч-куәт, сызлык һәм дәрт теләйбез. Һәр вакыт яшь, матур, дәртле булып кал. Йылдар япраклардай коелһа ла, гомер кәбендәрен сарга ашык мәле. Артабанда күңел матурлыгын, йөрәк йылыһын тугандарыңа, балаларга, кешеләреңә өлешеп яшә. 55 яшь ул ир егет өсөн гомердән кап уртаһы гына. Тормышта үткән юлга хыгымталар яһап, киләсәккә яңа пландар корыр сак кына. 55 яшь ир удаман өсөн иң матур мәл, яшәр сактарың, куәтләнеп алга ынтылган мәл, тура юлдан барган саптарың. Әсәй Фатихаһы сәламәтлек һинең менән булһын, гел бергә, иминлектә, гаилә бәхетендә, озак яшә, яшнә был ердә. 55 яшь ир удаман өсөн имендәрдәй ныклы мәлдәре, олатайдар булып яндәргә, тату ятһын яшәү иемдәрен. Котлау сәламдәре менән апаһы, йеднәһе, һеңлеләре, кустыһы һәм улардан балалары. Хөрмәтле Шәйхмәтов Әмир Әнвәр улы, якындарыгызның изге теләкләренә без дә ихлас кушылабыз. 2-5 юбилейгыз мүбәрәк булһын. Якындарыгыз һайлаган йырлы бүләк һеҙҙең тарафтарға юллана. Кабул итеп алығыҙ. Ниңә тотын хаҡта үҙебеҙ, һә тигәнсе эшләп ҡуябыҙ. Күркәм итеп өй һалабыҙ, йәйен бесәнен сабабыҙ, һис бирешмәй малын табабыҙ. Беҙ ауылдың шәп егеттәре, типһәк тимер өҙөрлөктәре. Ҡара ҡашлы, ҡара күҙле, ярһып типкән ут йөрәкле, беҙ ауылдың көс ғәйрәттәре. Ярһып типкән йөрәкле, ҡыҙҙарға ла кәрәкле, беҙ ауылдың шәп егеттәре. Һабан туйҙарҙа арғымаҡта, ал бирмәсә ярһып еләбеҙ. Сәхнәләрҙә шашып бейеп, көрәш майданына сыҡһаҡ, ситяттарға билде бирмәйбеҙ. Беҙ ауылдың шәп егеттәре, типһәк тимер өҙөрлөктәре. Ҡара ҡашлы, ҡара күҙле, ярһып типкән ут йөрәкле, беҙ ауылдың көс ғәйрәттәре. Ярһып типкән йөрәкле, ҡыҙҙарға ла кәрәкле, беҙ ауылдың шәп егеттәре. Biz замана егеттәре, ауылымдың тау бүркеттәре. Үҙебеҙҙекене бирмәйбеҙ, яттыҡына ла теймәйбеҙ, бына шулай гөрләп йәшәйбеҙ. Беҙ ауылдың шәп егеттәре, типһәк тимер өҙөрлөктәре. Ҡара ҡашлы, ҡара күҙле, ярһып типкән ут йөрәкле, беҙ ауылдың көс ғәйрәттәре.
Yarıp dipken yürekli, kızlara la kerekli, biz avıldın şep yigitleri. Biz avıldın şep yigitleri, tipek timir üdürlükleri. Kara kaşlı kara kulli, yarıp dipken ut yürekli, biz avıldın kız gayretleri. Yarıp dipken yürekli, kızlara la kerekli, biz avıldın şep yigitleri. Yarıp dipken yürekli, kızlara la kerekli, biz avıldın şep yigitleri. Biz avıldın şep yigitleri. Hey! Келәһе кутлау сәламнәре Ишембай районының Ярбишкада кавылында яшәүсе Ишкинина Гөлсинә Минәхмәт кызына юллана. Ошо көндәрдә безнең кадерле кешебез, тормыш иптәшем, әсәебез, өләсәебез үзенең 65 яшьлек матур юбилеен каршылай. Кадерлебез 1957 елның 18 октябрендә Ишьяр гаиләле тәүге бала булып дөньяга килә. Мәктәпте тәмамлагач, училищега укырга кереп, машинист һөнәренә ия була. 1976 елда Идел нефтемаш яуаплыгы сикләнгән җәмгыятенә эшкә урнаша һәм 42 ел гомерен ошо яраткан һөнәренә багышлай. Әсәебе тырышлыгы өчен Башкортстан Республикасының премьер-министры урынбасарының, Башкортстанның сәнәгать һәм инновация сәясәте министрлыгының рәхмәт хаттары белән бүләкләнә. 1952 елда Ишкинин Ришат Рәшит улы менән сәстәрен сәскә бәйләйләр. 1902 елда тәүге улдары Рафаил туа, 1902 елда кыздары Гөлназ дөньяга килә. Кадерлебез безне аякка батыру өчен бөтә көсен, һаулыгын бирде. Авырган сактарыбызда төн йокларынан язды. Әле лә безгә акыллы кәңәшләрен биреп, бар яклап та ярдәм итә. Иянен караша. Кадерле, һөекле хәләл ифетем, әсәебез, өләсәебез, ошо тантаналы көндә һине сын күңелдән тормыш байрамың менән кайнар котлайбыз. Һиңә олы рәхмәтебезне белдерү өчен бар күҙләрдә аҙһымак. Пәйғәмбәребез дә әйткән бит, ожмак әсәйҙәрҙең аяҡ аҫтында тип. Аллаһ Тәғәлә һиңә оҙон ғүмер, иҫәнлек, һаулыҡ, бәрәкәт, иман нурын насип итһен. Уның рәхмәтендә булып, ике донъяның бәхетен бирһен. Без һине бик ныҡ яратабыҙ. Тормошыңдың иң йәмле сағы 65 йәш ул аҙ әле. Алда әле күпме шатлыҡ, күпме бәхет наз әле. Ғүмереңдең был миҙгеле туҡтап бер йырлап алыу, үткәндәргә шөкөр итеп, киләсәккә юл һалыу. Юлдар уҙын, йылдар тыныс булһын, ҡояш һипһен һәр саҡ йылыһын. Аҡ бәхеттең, шатлыҡ ҡыуаныстың бирһен Алла иң ҙурыһын. Иң изге теләктәр менән тормош иптәшең Ришат, улың Рафаил, ҡыҙың Гөлназ, кейәүең Борис, иәнең Нурислам.
Теләгебездә хезмәттәшебез Ишембай телевидениеһендә эшләүче Насырова Елена Фәнил кызына юллайбыз һәм уға тик изге теләкләребезне генә иткерәбез. Һине ысык күңелдән матур гомер байрамы белән кайнар котлайбыз. Дөньяның бар матурлыгын, кояш нурларының иң яктыһын, сәламәтлектән ныклыһын, гомернең озынын, бәхеттән сикһеҙен теләйбез һиңә. Күңелең һәр вакыт тыныс, дөньяң түңәрәк, башланган эшләрең уңышлы булһын. Тормышың сагу көз шикелле, матур буяудардан торһын, һәм дә барлык изге теләкләрең тормышка ашһын. Яныңда бары тик ихлас сыгры, ышаныслы дусларың һәм изге күңелле кешеләр генә булһын. Киләсәктә лә шулай бик күп елдар матур итеп бергә эшләргә язһын. Елена, һин үз эшен һәйбәт белгән, бик яуаплы. Эшеңде еренә иткереп эшләүсе хезмәткәр генә түгел, һәйбәт әсәй дә, назлы хатын да һин. Тугандары, якындары өсөн өҙлөк торусыла һин. Бүгенгеләй корган матур дөньягыҙҙың ҡотон, йылылығын, наҙын ебәрмәй, киләсәктә лә тормош иптәшең Айрат менән бер-берегеҙҙең ҡәҙерен белеп, яңынан-яңы үрҙәр яулап, тырышып, гөрләтеп йәшәгеҙ. Тормош юлығыҙҙы ололар һоҡланырлыҡ, йәштәр үрнәк алырлыҡ, дуҫтарығыҙ шатланырлыҡ итеп үтегеҙ. Мөхәббәтегеҙҙең сафлығын ғүмер буйы һаҡлағыҙ. Алдағы тормош юлында бер-берегеҙгә терәк, беҙгә ҡыуаныс булып йәшәгеҙ. Һиңә ныҡлы һаулыҡ, игеҙ оҙон ғүмер, эшеңдә уңыштар, ғаилә ныҡлығы теләйбеҙ. Тыуған көнөң һымаҡ йәмле булһын, йәшәр йылдарыңдың ағышы, дәрт-дарманлы булһын хыялыңдың, йәшәр өсөн ҡанат ҡағышы, ғүмер юлдарыңа аҡ нур һипһен, тыуар таңдарыңдың балҡышы, томбойоҡлы күңел күлдәреңдең, йәшә булып гүзәл аҡҡышы. Иң изге теләктәр менән Ишембай телевидениеһы коллективы. Нинди матур сүзеләр булса, син бит лайыҡ барысына. Ой, ҡояштай балҡып ҡаршы, шығасың син ҡаршыма. Алтыным син алтыным, сөйөм ялҡыны, жаным киеп сусағанда, син бит суның салҡыны. Сөйөм ялҡыны, жаным киеп сусағанда, син бит суның салҡыны. Мөхәббәт ул ғазаплы, күңелләрдә йөрмәсен, бәхет нуры булып балҡып, ялҡын булып тереләсен. Алтыным син алтыным, сөйөм ялҡыны, жаным киеп сусағанда, син бит суның салҡыны. Алтыным син алтыным, сөйөм ялҡыны, жаным киеп сусағанда, син бит суның салҡыны. Шешкән дөйәм сиңа, күңлемдәге ҡояшы, тормош юлларын узғанда, бұл ғүмерлек юлдашым. Алтыным син алтыным, сөйөмнің ялҡыны, жаным киеп сусағанда, син бит суның салҡыны. Алтыным син алтыным, сөйөмнің ялҡыны,
Can kiyip susaganda indi sunum salgın Canım kiyip susaganda indi sunum salgın Hürmetli televizor karasılar, oşunun bilen yerli bulak tapşırığı tamam. Oşu günlerde öderinin, tuğan günlerin, itelikli Ömer bayramların bildirilse televizor karası dostlarımızı tağla bir tapkır, itelikli vakıqlar bilen asın köngülden kaynar kıtlaybız. Yakındarıgız haylagan yerli bulak, hedin bayram tabının, yaktırak, yılarak, көркемірек итһен. Һеҙҙән хаттар, шылтыратыуҙар көтөп ҡалабыҙ. Экранда күрһәтелгән телефон һандарына шылтыратып. Яҡындарығыҙҙы ғүмер байрамдары менән ҡотларға ашығыҙ. Һау, сәләмәт булығыҙ. Көздә тулган җимешем Адашты бәхетем Күзләрдә өметем Бәхетемне эзләп килешем Күзләрне кер еллар Язлара йырак Кызыл яшьләр тамак Тәлгәштә Тәлгәш миләш бирши миңа киңәш кире какма мине миләшем әллә яшим ялгыш гомер үтә ялгыз шуңар ярсый йөрәк тибешем Тәлгәш миләш синме ярым тиңдәш өлешемә тигән көмешем төшләргә күрәсең елмаеп көләсең шушы микән бәхет җимеше Тәлгәштә әше җимешеңнән уен салар дезәм сагыш тәме килә миләштән әше җимешеңнән уен салар дезәм сагыш тәме килә
Оптика «Мастер зрения» запустила акцию «Назови свой возраст и получи равнозначную скидку на оправы при заказе очков». Ждем вас по адресу город Ишимбай, проспект Ленина, 43.